Abdul, tolong panggilkan pasien berikutnya. Baik, Dok. Ini, Dok, pasiennya. Ya, makasih. Silakan duduk di situ, Pak. Saya periksa dulu ya, Pak. Ya, aduh. Ngapa? Ngapa sih, ngapa? Aduh, sakit, Dok. Aduh. Iya, gue tahu. Ini kan udah periksa. Kaki gua lu injek. Maaf. Iya, ya. Bentar saya obat dulu ya, bentar. Lah, saya mau diapain itu, Dok? Udah, tenang aja. Ini baik kok penyakitmu. Tong, tong. Lu sehat? Udah, Dok. Makasih banyak, Dok. Lu. Ya. Lah, apa itu bocah? Oh.